Good morning to all my friend, jotono lamsugo phung kwchang jorani o video kwtalo. Tei norokno bo ani bwkha bai lamsugo. Tei tini tamo video phunukjakno ang kunu chamaya, but norok nai tongdi o video no tamo phunukjakno. Tam tam tong eba tam tamo tini tam tamo wngnai amorok ang nono phunuknai. Ani mung wngkha Peter Debbarma Present, norok subscriber khaiya khongkhe subscriber khai tonidi, tei like khaiya khongkhe like khai tonidi, tei comment box o comment tamo khaina muchung khlai di. Tei jotono no ani bwkha bai lamsugo o new vlog o. Ang tini naidi, chini mo chini nok, tei chini gate rijak, iko no nugwi tongkha na bera, naidi ukulogo gate rijak. Kwtal sirimani mo bera gate, hwnkhe ang tabuk nogono khumjak thayoko, hwnkhe naisidi mo wngkha omo o nok wngkha iko barwali hino mono khechuri songmani nok, hwnkhe naidi yang kheta awar chini, chini para hwnkhe kheta awar, mairok achai kha hwnkhe mai phuru rogo hwnkhe belai khe naithok scenery nugo tabuk hwnkhe. Tabuk mai kaimani season ya bwla, mai achaimani season ya, moni bagwi amtwi kheta awar chini nok hwnkhe norok nukmankha na dugan, school bo tongo, school hwnkhe dugan hwnkhe yango da, yango, yango da wngkha sida nukliya kha hwnkhe satungni bagwi naidi. No nugwi mankha na thaichungo, matang phunukmani nokno. School, dugan rok phunukmani. Hwnkhe oro achukgani kisa norok bai kok lam sanani muchung sukha. Tei ani o YouTube channel o bo video upload khaijakya, mamang khaijakya, mamang wngwi tongkha. Aboni bagwi kebo phano views naina kwrwi eba nainani kwrwi eba views kaya wngwi tongkha, aboni bagwi tini time tongsani ba video upload khaidi wani hinwi video khlaidi mani vlog video. Tai nongni, tai norok sabo sabo o taklai wedding o koibar thangkha sabaidi. Wedding taklai norok sabo sabo koibar thangkha, koibar o year ni eba o bosor ni koibar thangkha eba koibar mai chakha, comment box o comment khlai baidi. Ang khe waisa no chakho ani bapsa omuyoni. Bini wedding ni video upload khaina hinmani bo edit rok paiya kho eba eko video editing khaibaiya kho ta. Aboni bagwi video upload khaimaya kho. Ang sana muchungo Borkathal eba yango tongo Sonai, Sintram, Esrai, yango tongo chwng Doigwla. Je Borkathal area o tongnai rokno sana muchungo ang kaisa Dara Ashish ni mobile dogano naidi norok 8 GB RAM mobile Realme Narzo tabuk 9800 khe mano. Hwnkhe ang sana muchungma hai se o mobile belai khe kaham eba video khainai rok 60 FPS kuno video lilakya. Hwnkhe dam kom bai manmani bagwi belai khe khuchi, je paina muchungnai rok paidi, je vlogger khaina muchungnai rok. Amswk khe kaham, amswk khe kaham, sana kok kwrwi, tam bagwi hinkhe 9800 bai se 8 GB RAM hinkhe nono bahai. Tai video bo pura 60 FPS naidi norok. Agi hinkhe 8 GB RAM 15,000, 17,000 rok. Hinkhe mon bagwi ang sana muchungo je paina muchungnai rok eba Borkathani area tai yango Sintram, Sonai, Esrai, yango chwng ang Peter, chini parani borok rokno sana muchungo norok je paina muchungnai 9800 baino 8 GB RAM Realme Narzo mannai, tai video wngkha 60 FPS, tai battery wngkha 5000 mAh, tai yang camera rok tai quality rok bebakno kaham 9800 bai. Je paina muchungnai rok pai mano Borkatharni bazaro Da Ashish ni dogano mungmang side bai kha norok paina thangkhai pai mano. Hwnkhe jotono no norok ang nokno kokthai kok saka tei norok paina muchungkhe paidi ang nono sana muchungo ta norokno. Hwnkhe tei tamo phunukjakno tei tabuk ang thanai tamo tamo phunukjakno norok phunuknai. Mane 8 GB RAM no paina hin tongmani no hwnkhe ang saimanya aphuru eba aswk din 8 GB RAM hwnkhe ba 16, 17,000 no hin tongo. Aboni bagwi ang rang kwrwijak wng tongo ta, aphuru hwnkhe ang miya o ano kaisa khoroksa ani mama chini para ni no twlangmani mobile paina hinwi, hwnkhe joto mobile no tikhlai rikha 7200, 700, 7500 tai 8500 tai 9800, hwnkhe oro sao 8 GB RAM, 6 GB, 8 GB RAM, 4 GB RAM simi tikhlai rikha. Hwnkhe 8 GB RAM hwnkhe 9800, hwnkhe ang hai amswk da wngkha dara, bahai khe amswk wng thangkha se 8 GB RAM dam khlai wng thangkha se hinwi tongmani tabuk saimanya bo, mane bo Flipkart online no naiwi no sao ta. Aboni bagwi no norok online bo pai mano, offline bo pai mano ta, norok paina muchung kha hwnkhe. Ang bagwi no je vlogger khainai rok hwnkhe sao ta, mane 8 GB RAM tai video bo belai hwnkhe ta chajak ta hwnkhe. Abono je paina muchung paidi, ang sana muchungma khe do tabuk nini yago rang se kwrwi, nwng tabuk je ang sana muchungma khe hai se do iPhone rok paina thangkha khe nwng bwswk nang 1 lakh rok nango, 80,000, 60,000, eba nwng paina muchung khe lowest kom tongo 40,000, bono paina muchung khe pai mano do 40,000, but rang bai se kok sao je kunu manwi paina thangkha hwnkhe. Nini yago rang se kwrwi khe nwng bai se painai ba. Aboni bagwi no je nwng 9800 bai se nwng 8 GB RAM man tongo hwnkhe, tei nwng vlogger ni bagwi nwng jothesto eba chao ta. Ani bagwi kaham wngjago je paina muchung pai mano. Hwnkhe amswkno tei norokno ang tamo phunukmano tabuk thanai. Tamo biyang biyang thangwi norok phunukmano. Tei kokthai kok sanani bo ang amswk rwngjakya. Hwnkhe ang sana muchungmani kokthai kaisa, 7 March 2024 o kaisa town o chwla segwi bulaimani eba walaimani norok saino mankha na. Naidi tabuk jorao joto borokno chwlani bagwi bwrwini bagwi walaio. Future ni bagwi tamo wngno ulo norok uansukna nai eba tabuk je pori town tongnai porinai rok eba je wngnai hwnkhe wngo, je wngya khe ang jotono saya, je wngnai ni simi sanai. Kaham khe poridi, kaham life wngdi, tei ulo future ni bagwi uansukdi. Tabuk norok bwrwi chwla ni bagwi seklaimani omo kaisa ang chini Tiprasa rokni bagwi belai khe selengma singcha wngjago ang. Abo, mane aboni bagwi ang ani opinion no sajago ta. Ang joto borokno saya, ang je wngnai no sao ta. Je kaham swrwngdi, kaham rwngdi, kaham swrwngkhai se nwng kaham rwngkhai se ulo future bo kaham wngnai. O kokthai sawi ang tini o ani vlog no mwthaksino. Jotono no Tiprasa ayuk lokthu, tai Bubagrani je accord sign no twi bo kok banglaimani eba minister sabono ticket rinani, ticket rinani riya amorok. Ang sana muchungma hwnkhe je Bubagra uansuktwi, abono uansukthu eba MP wngthu. Amswkno video mwthaksinai ang, malai phinai next video o.